69 diye bir yer var. Bilen var mı Watt 69'u? Bak bu da eski bir anımızdır. Gençliğimizde gittik oraya bayağı bir zaman önce, tarih vermeyelim ama birçoğunuzun yaşı kadar önce, diyelim 20 sene önce. Orada biliyorsunuz götü fermarlı insanlar var. Yani tırversiler var orada. Biz gittik, işte arkadaşlar 3 kişiyiz zaten. Üçümüz de asarız, keseriz. Üçümüz de iriyiz ya. Alem para yemeye gidiyoruz amına. Dedik girelim şuraya, takılalım. Girdik baba, birer tane bira söyledik. Gençlik uçuyor, kan damarda durmuyor. Birer bira söyledik ama bir de çay tabağı kadar tuzlu fıstık geldi. Tuzlu fıstık, çürümüş amına kodum, bok kokuyor. Küflü. Zırt yanımıza bir tane kadın geldi. İyi akşamlar dedi. Dedik iyi akşamlar. Var mı dedik, buyurun dedik hanımefendi için ya. Kadın valla şu an hatırlamıyorum ne olduğunu ama bir içecek içti bizden. Bir de dedi sigaram yok dedi, sigara alabilir dedik. Ne demek amına koyayım, alacaksın Marlboro sigarası olsun. Sigarasını da aldı. Neyse biz o birayla bir saate yakın takıldık orada. Birer tane bira, bir tane tuzlu fıstık, bir kadının içeceği, bir de Marlboro. Dedik baba hesap. Hesap bir geldi, üçümüzün cebindekileri topla, amına koyayım 4 günde çalış ödenmez. Dedik bu hesap yanlış, bu olmaz dedik amına koyayım, böyle hesap olur mu? Dedi hesap bu dedi ya. Dedik yok kardeşim dedik, sizin yanlışınız var ya. O zaman dedi şöyle buyurun beyefendi. Bir odaya gittik, kırmızı halı var duvarda. Duvarlar komple halı. Desenli, böyle ben ilk defa gördüm öyle bir oda. Zayıf, böyle bıyıklı, Ferdi Tayfur gibi de bir adam oturuyor. Hoş geldiniz dedi gençler dedik. Efendim dedik, biz 3 bira, bir hanımefendi içti, bir Marlboro aldı, bir de dedik tuzlu fıstık amına koyayım, bu nasıl para? Ha dedi. Siz dedi fiyat sormadınız mı dedik. Yok dedik yani. Hani 3 bira şimdi içsen ne olur? Bira kaç para bilmiyorum ama 3 tane 4 tane bira de ya, kadınınki de bira parası olsun. Veya 5 bira de yani, 2 bira fazla olsun. Ulan odaya 3 adam geldi, 2 metre üstü. Adamın sol yanağını dikiş makinesiyle dikmişler. Gözünün oradan çenesine kadar. Ulan yanındaki arkadaş dedi, bizi sikecekler dedi. Adam dedi kardeş dedi, yanlış mı olmuş size? Yok abi dedik ya, biz ödeyeceğiz hesabı, ne demek yanlış amına koyayım. Yanlış olur mu dedik, biz öderiz dedik yani, bir sorun yok. Ama hani biraz fazla geldi bize. Geri vites. Usta ikimizde saat var, saatleri bıraktık. Cebimizdeki paraları bıraktık. Nereden dedi geldiniz? İşte oturduğumuz semti söyledik. Atıyorum 3 kişi kaç paraya gider oraya? 50 liraya. 50 lira para verdi bize. Siktirin gidin amına kodumu çocukları dedi sizi. Donumuza kadar aldı. Vallahi arkadaş altına işemişti. Yalan söylüyorsam sabaha çıkmayayım. Bir arkadaşımız altına işedi. 3 gün yatakta mumya gibi yattık kalktık korkudan. Ne tipsiz adamlar var. Amına kodumu herif var ya. Hani bırak bizi dövmeyi, yer yer. Adamın ağzı var. Ağzına şeftaliyi sok yutsun direkt. Çok büyük adam yani, kıllı mıllı. Onun için öyle alem malem artık ben tövbe ettim yani. Yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisayar. Enjoy. Hoş geldin gülüm. Yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisayar. He? Eyvallah. Innsbruck'tan kardeşim. Hoş gelmiş. Limonu Erzurumlu kardeşim bugün limon delisi etti bizi. Erzurum TR25. Aldık diyor limonu. Bir damper limon var. Yani pavyona ya ne kötü kadını, motor işte amına kodum hepsi. Onlar oradan geçiniyor. Onun için gerek yok yani ya valla. Ulan biz asıp kesiyorduk hani kendi yumruğumuzu, tipimizi, birbirimize bakıyoruz hani sağlamız amına kodum. Ne olacak? 5 kişi olsa dalarız. Adamın bir tanesi bizim üçümüzü de tek eliyle tutar kaldırır. Adamlar kirko gibi adam amına koydu. Dedi ne oldu? Neymiş dedi ödenme. Efendim ne ödemesi dedik amına koyayım. Biz para vermeye geldik buraya. Adamı sikerler vallahi. Siker.